Enogie zie, uwẹ ya dunu isha police. Eke ne uwẹ na dunu isha Enogie, evba wẹ na vbe rhie egbe uwẹ ye ghan wa gbe o. Vbe ukpobọ Enogie vbe uwẹ chairlady lele ẹvbo. Abi ọ gha pie. Ẹ wẹ ọ gha pie ọghe Enogie ne u pila ivbi wẹ, ne u pila ivbi iran o. Ọ wẹ ọ gha pie. Wẹ ne iyuẹ tie ẹbọ ni se. Ọ gha tie ọghe Enogie, ọ tie ọghe mwẹ ba, ne uwẹ Enogie to gbe iyuẹ. Wẹ ne iyuẹ la saga, wẹ kherhe egbe ma vbe ọ ya gba wẹ saga, ma vbe iyuẹ ọ gba wẹ saga. Ide ne kpọ di ọghe iyuẹ ne uwa sun uwa agbọn. Uwẹ Enogie to gbe iyuẹ vbe agbọn. Uwẹ Enogie to gbe iyuẹ. Enogie, iyuẹ gha tie ẹbọ Enogie, wẹ ladian vbe iran o. Wẹ khian ladian. Because e page Enogie ma tie uwa. Ọbọ a nọ ta. A e present a. Wa la dukhun do a rinmwian Enogie. Wa do a ye lion enter zẹ, ne uwa gbe ẹre vbe agbọn ne ẹrẹ mu uwa waria. Vbene uwa mu owu iye la ọra rrie, ẹrẹ ọ mu uwa waria, wa fian wu. Wẹ ya yi di mẹ vbe okpia. Erriọ iran lele ọmwa. I love you, you too fine. Erriọ iran kpe lele presenter khian. Iran gualọ ne iran gha number one da presenter, iran rẹ emwi ye obọ ne iran ya kpa, wa gbe ẹre vbe agbọn ne uwa sun uwu. Wa gbe ẹre. Wa kie uwa, wa miẹn obọ ya kie. Wa kie wọn, arhuọnkpa gha wu uwa. Wa miẹn eke na do ite egbe mu nẹ. Wa do aro ne uwa do gbe ọmwa ni. Ne uwẹ presenter to gbe uwa vbe agbọn ne uwa fian wu ye rre uwa vbe iyuẹ aro. Wa gha ye presenter kpaegbe nẹ, wa tie baba tie iye, wa ya kie ọwa, wa sun uwu vbe agbọn. After all, emwi ne uwa gbẹn gua tie, ọni mẹ a like ẹre. Mẹ ọkpa, mẹ a guan wa dan vbe, emwi ne uwa gbẹn comment section gua tie. I too love that one. If not, ya gha tie ne mu gberra vbe iyuẹ, anybody nọ rre emwa. I no sabi read. Just dey write, no problem. So far, emwi ne mẹ khian ta ọ la wa ehọ. Mẹ dan, mẹ rhie ima emwi ne uwa ta na, that one I take like. Ẹ ya like, ne ima na vbe ye school vba ni. If not, ya sọ nọ na nẹ. Emwi ne imẹ ta wa khian dan vbe, ne uwa gbẹn, wa, eba uwa wọn kua kan, I gua tie. You can pay, you can listen to me, but I don't read what you write. You can pay. Hey. You can pay. Wa su ẹbọ, iye si, iye ya, wa su uwẹ Enogie ọ to gbuẹ. Uwẹ Enogie ọ khian to gbuẹ iye iran o. Wo, wẹ ya gualọ uwẹ Enogie. Wẹ ya gualọ page ọghẹ nọ, ne ọ sun uwu agbọn, ne iyuẹ sun uwu agbọn iran o. Wẹ yan page ni na ya dunu isha, u gbe ẹre vbe agbọn. Wẹ yan page ni, abi Enogie ọ yan. Enogie tie wẹ a, wa sun uwu agbọn. Enogie tie wẹ. Wa dunu isha wa. Wa zẹ mu enu Enogie, Enogie ma kue ye uwa re. Enogie ma kue ya, obọ du uwa ekhue gbaragbe. Police wa ladian. Deghẹ wẹ na gualọ eke, wa na ya gue Enogie discuss ẹmwẹ ọdafẹn ẹre. Wa gualọ eke, wa gbe ẹre vbe agbọn. I ka tama uwa, emwa na rre ma, avbe emwa na ni rre owa ọdọ ne single mother. Ya guan, wa ọghe ima emwi, wa ọghe te ima emwi ni ta. Wa ghe single mother gha rre, wa miẹn tie. Na ikhuo ni rre owa ọdọ ne single mother nọ do a guan. Ọ ru iran mu mwẹ. Wa fi wẹ mama vbe si egbo nẹ. Emwi ne imẹ bẹghe, wa bẹghe. Emwi ne imẹ bẹghe. Te iran nokhuo, 80% nọ single mother nọ manage aro owa ọdọ. Ghẹ na, ẹ ru sọkpa iran ori. U bẹghe ẹghẹ owa ọdọ nọ rrọọ, owa ọdọ ne ẹmwẹ ọsẹ na do mu epiye. De wẹ ghi gualọ Enogie, Enogie iyuẹ na biẹ ra, a ka gbe nọ, a ka gbe uwa nọ, nọ na ni yan dafọn wẹ ma Enogie. Wa gbe o. Eke Enogie si uwa la, iwẹn Enogie so gbuọ, u ye la, iwẹn okhuo Enogie gbe uwa vbe agbọn. Ke na kpa, okhuo Enogie viẹ hẹ ke ladian, mẹ a deba viọ ba ẹre. Wa sẹ na viẹ hẹ ke ile rhunmwu na, wa i su uwa agbọn. Iye okhuo Enogie gia rri ikpẹkpẹ, ikpẹkpẹ khẹ na mu uwa ve. Wa oghẹ. E ma ta na ghe Emiko nọ. Wa Emiko nọ. Wa sun, wa danmwẹ okhuo na nọ, wa sun uwa agbọn. Wa danmwẹ emwi ne ọ ta. Una know say this na the second one. This na the second record wey Enogie say make I play. Iran o. This message is from Iran o to, no, Iran o mama to Enogie. From Iran o mothers to Enogie. Ipakọgbanẹ, Richard Aro. Shut up. Ipakọgbanẹ. Shut up. Usun uwu agbọn ye ka gbalẹ, ọ ya ka gbago. Usun uwu wẹ la social media, u rre evba ne usun uwu agbọn. U na miẹn ekọ gbanẹ. Ye ekọ gbanẹ, ye ekọ gbanẹ. Usun uwu. Vbe wẹ ba ke Enogie, usun uwu. U gbe ẹre vbe agbọn, uwẹ ne ogie so gbe vbe agbọn, iyoko banọ, iyoko banọ. Vbe owẹ rhie obọ emwi ne ọ tọn, u travel. A i gele du wẹ gba owa. Ẹ oghe ẹmwata, ẹ oghe ne ogie te ta. Ya tie ẹbọ, uhunmwu ne ọ gbọdọ. Du ma gele gba owa, wa na ladian, wa na do guan social media. Ọ ka gbe, social media ọ ka gbe. Ibiẹka ibiẹka khọn vbe social media, wa do mu ẹbọ rre. Iye, gbe ovbi ẹre, wẹ ye ne ogie, wẹ ye, wa sun uwu, iyeko gba mẹ, iyeko gba mẹ, wa gbe o, iyeko gba mẹ. Iye ne ogie, wẹ te ne ogie, ọ de ke odukhun rre. Enogie doko dukhun rre ne u sun uwu iye, iye iran o. Enogie doko dukhun rre. De iye enogie ma, ọ ma yan egbe biẹ vbene uwẹ yan egbe, vbene wa gbe o. Ne u ya ta wa mu ẹbọ gbe enogie. Uwẹ enogie ọ so gbe iye iran o. Wa gbe, mẹ a vbe mu gbe uwa vbe ovbuẹ. Osẹ ne uwẹ ya sẹ. Wa sun uwu. Ke uwẹ ke ovbi uwa, ma nọ azẹn uwa eva, ghe picture uwa eva, ma nọ, wa ye na azẹn nọ ta, nọ ka nẹ ẹdẹgbe. Ovbuẹ rre Italy, mẹ rre Italy, wẹ nọ do du ni sha imẹ. Ọ na quick sẹ, ẹ enogie. Vbene ọ du ni sha mwẹ. Ya kha mẹ, vbene ọ ya, a weakness. Vbene ọ ya sọsẹ gbe mwẹ, vbene a wẹ ma na sẹ. Ọ sun uwu. Oye ke gba mẹ, oye ke gba mẹ, u gba mẹ gbe iye vbe agbọn. Oye ke gba mẹ. Ikẹni tobọ idaba mẹ Richard Ago. Una understand? I no understand. These are the first record wey Ian. I no understand. Mama Zebo, we no understand. Who e dey threaten? That na threaten here when I social media, emwa ni rre social media. Ọ khẹke ne ovbi ẹre tama iye, wẹ iye la owa, eke ne u rhie na, a wa ladian ni di ẹn. That ni iye threaten ni social media. Ka mi iye, iye kherhe gbe. A ye mu, emwa ye mu ka eke ne ọ khua vbe iye kherhe gbe. That ni iye threaten ni. Iye ne ọ rre iyeke owa na ma plaster. Ọni a tie ota Ẹdo. Ọni Ẹdo ya ota, ọni ne ọ rre igue. Oriri ma bọ na vokọ, iye na rre owa na ma, owa na ma kan fo. Very useless. Ẹmwẹ social media na do mu iye. We gather enogie, u ma khama iye ghe erriọ na. U ma khama iye ghe, u ka gather gbe ọmwa nẹ. Oh, wẹ gather gbe ọmwa, u ba ọmwa, u ma khama iye, ọ ka sẹ gbe ọmwa nẹ. Hey, Sweet 16, my love, young way, my love. God bless you for the cap, eh. Wẹ say my love. Wa da mwẹ okhuo, okhuo ne ọ ma ti tie, ne ọ tie enogie, ne ọ tie ovbi ẹre. Ọ wẹ irẹn khian mu ẹbọ gbe enogie, rhunmwuda enogie mwẹ ye, wa gbe o, iye iran o, iye iran o, wa gbe o, unu ne a ta ni wa mu ẹbọ gbe enogie, wa sun, wẹ gha emwi ne ovbi uwẹ ru, wa, ima vbe mu ẹbọ gbe ovbi uwẹ, wa gbe o. Ne u na wa dede na, ẹ na khian na rhovbiẹ ọ, ne saga khian ghi ma re wẹ, wa fian wu, okhuo dan, vbe owẹ divert emwa vbe social media. Wẹ unu ẹbọ ne uwa miẹn. Mummy 3D avbe a mu ẹbọ gbe, wa wẹ gha sọ. Hey, IT best. Ẹvbo ya mu ẹbọ gbe ovbi uwẹ, kia wẹ gha sọ, wẹ ovbi uwẹ a lu ukpo na, ne u sun uwa agbọn edede dan. Ne ọ ya ye orhiọn nọ kẹ, ya ni hanmwa guy, ne u ya mu ugbo, wa do tita fia social media, ne I wa bọ la wa vbe ovbuẹ egbe. Ne uwẹ ne ogie otọ gbe uwa. Oh, send give me. May I play for the first one? Mona watch. Richard Ago, I hear your message. Your message reach my hand. You say na me kill my pikin papa. You say you dey there when I kill my pikin papa. You say you don see me where I go hang dey do ashawo. You and your kola. Emwa ne ọ lead uwẹ, eh? Ẹghẹ ne uwa ya de iye ni a zẹ uwa. Ẹghẹ ne iran o, a ya eke ne ọ rhie na, emwa ne ọ lead wẹ iran o. A ma suẹn na iran na, wẹ ọ wẹ rre nẹ. Emwa ne ọ lead wẹ, wẹ zẹ regret e saga na ne u suẹn with enogie. Wa regret e life. Wẹ fi wẹ emwa ne ọ ka so that way police yan mu first ya. Mama wẹ sẹ ye, God bless you. Ẹ ne ọ ka so that way police mu first, iwunu rriọ ni orhiọn. Oh, wẹ ma bully emwa. Mẹ a viọ ghi mẹ ladian. Ma bully emwa, a gha ye court. Mẹ a so sẹ ne enogie. Italy eno. A gha wẹ na ye court, enogie gbe ọ Italy. Mẹ a so sẹ wa ye. 6 hours na na ya drive sẹ evba, imoto a mu. Mẹ a so sẹ, enogie a rrie court Italy, mẹ ọ ka sẹ evba khẹ enogie. Yes o, evidence ni mẹ load otọ ne uwa ya saga imẹ, wẹ rre evba picture wẹ rrọọ from A to Z, almost 10 video. I mean, 15. Na ya saga mwẹ. E police gha vbe nọ wia khin ne Enogie, Enogie wẹ, e wẹ miẹn oghe. Even the lawyer nọ gie ẹzọ, oghe ya gie ẹzọ, wẹ miẹn. Forget it. A ta, Mama Enogie. Ọmwa ne uwẹ a fa, ne uwẹ a gu gbinna. Mama Enogie, eh? You can't. Enogie rre social media nẹ before ma na kere. Vbe ọ ya mwẹ tie king, king of saga. Enogie rre Facebook nẹ. Iyuẹ, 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 eh? Iyuẹ, iye iran o, ọ rre emwi weka. Vbe saga. Iye iran o, ọ rre emwi weka. Enogie rre Facebook. Ogiughi so nọ. I kha wẹ maybe mẹ rre TikTok, I tọ wẹ iwe Enogie. No, no, Enogie na king of saga. No, ebode. Mọta. E king nọ. King of saga. Iran ya mu 001. Ẹ mu 001. King. Nobody nọ king vbe social media na rọ. Ọkhọn ni ma eva gui. Jesse Temata. Wẹ ne ọ vbe a mimi nẹ vbe social, e baba wey dey smack. In fact, mẹ, baba, ma na khẹke Enogie, because you know why? Ma ru wẹ nẹ. Ẹ yo wẹ, ẹ wẹ ne presenter. Wẹ ne presenter nọ Power Tap. Wẹ ne ọ khian eto na rẹn with 10 followers, seven followers. Wẹ ya fẹ ne ọ khian eto social media. Than the followers ẹgbẹrẹ 30, ẹgbẹrẹ 20, because eto khian. Wẹ a do ye egbe, wẹ a ye egbe tama nọ wẹ saga, ne 7,000 ghe, ne 8,000 ghe. Think say na my mind. Ne 7,000 ghe, the king of wetin? Iyuẹ, ne tu wẹ tama iyuẹ sẹ Enogie gu wẹ saga. Ẹ o, ma ta ma na. 'Cause Enogie khin live ne devil ne irẹn gualọ ọmwa ne iran viọ ba ẹre. Yes! 'Cause emwi eso, mẹ a ghe emwi eso ne wẹ Enogie na sha. Irẹn kue ye ẹtin a, ọ wa vbiẹ, irẹn khian egbe ne devil nẹ. Iran o. Ẹmwẹ ne baba wẹ de ka mu da, ọ ye shake ẹ till tomorrow. Erriọ irẹn vbe shake baba dey smile. Erriọ ma ya fẹ shake egbe ma, we know ourselves. Presenter nọ. Ma ya fẹ nọ rẹ ne ọ ma gbele egbe rọ. Ne ọ ma gbele egbe rọ. A vbe gbele egbe avbe wọ se. Wa nọ Power Tap nọ rre ototọ na, ọ khian ye egbe viọ esagiẹn nọ rrọọ. A wa surprise mẹ vbe stand Enogie. Na wẹ, ẹ vbe, yes. Deghẹ wa na do la wẹ, ma vbe Enogie ka wẹ saga. Ọ wẹ ma ma nọ sẹ, ọ gbale egbe iran ọvbokhan ya ku ipalo. Saga ni gberra 2 days. Iran o, iran fẹ na la wẹ, avbe ve. Iran na la wẹ. Ọ la wẹ na biẹ deep. Ẹrriọ wẹ vbe deep na. Ọ wẹ na do deep sọ, ọ wẹ na wa sweet. Ọ wẹ na do deep sọ, ghi mẹ, I can pay. I can pay. E secret ya fẹ ne u viọ mẹ, avbe Enogie ma call egbe na, saga ma gha, oghe ma ya wẹ saga. Oghe, but ọ wẹ, eri ne secret ne u viọ, vbene wa da fọn ya ku wẹ. Vbene kia wa iwinna, vbene u ya suse, u na te ya ma Enogie. Wa gu te ya ma rhunmwuda, wa khuiye la ọra ne uwa vbe ke na la, wa ku wẹ ke pluck, ne uwa su uwu wa agbọn. Wẹ ya kpo ni isan do ya kpọn vbe kia, wa su uwu. Iyuẹ deba ẹre. 'Cause iyo ne saga na yọn na rhie iyuẹ ba ẹre. Ka mu rhie na ni iyuẹ, rhie page ni iyuẹ, rhie page ni iyuẹ. Unu kpo wẹ ye, ovbi imẹ diọn wẹ. So, egbe iyu wẹ vbe ovbi ọkhan. Ovbi imẹ ne ọ diọn diọn wẹ na. 'Cause irẹn dẹrẹ wẹ 30 something. Ovbi imẹ diọn wẹ na, ovbi imẹ ne ọ diọn. Egbe iyu wẹ vbe a da ke 55, vbene imẹ vbe ye 57. So, saga na gie kan yi ma vbe iyuẹ, ne iyuẹ sun uwu agbọn. Wa de va uwa. If they put life for person head, na juju na dem take dey return the curse o. Erriọ wa nọ zẹ, I wa like ni, ọ wẹ if dem put life for person head. Kpolo ne Enogie mẹ, kpolo ne ovbi uwẹ. Kpolo ne Enogie. Ọmọ ne ọ mose kpolo nẹ. Ne imẹ kpolo ne ovbi uwẹ. Ne traitor. Vbene ọ si ua ni rhie ekhọe ya zangba zẹ emwi. Ọ lele page ọ nọ destroy ya. And the end of the day, ọ na dee eke ne hellfire. Kpolo ne Enogie mẹ a kpolo ne ovbi uwẹ, ne u sun uwu agbọn iye iran o. Ne uwẹ Enogie oso, ne ọ to gbe vbe agbọn. Wẹ te iye Enogie vbiẹ. Iye Enogie a dobọ vbiẹ, imẹ a khama iye mwẹ, imẹ ya kọlẹ ne ọ ya wọn iye Enogie. Wa sun uwu. A miẹn iye ọmọ ọkpa ne ọ wẹ nẹ na khin. Do gba ma yọ aro, da wẹ mu ọwẹ 15 days ne u sun uwu agbọn iye iran o. Owa ọ rhie wẹ la emwa. Ya lọghọ ẹse arhiavbe. E week nọ. E social media, iran khama the way na ya wẹ nẹ, e TikTok, I wa gbẹn gi mu mwẹ na tie. I ghi wẹ si, I ghi gbe ni, I ghi ru vbene sexy lady, iran wẹ iran ma need ẹre, I ghi imose egbe ghi attract eke iran vbe odọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ah. Ah. They come. Eke ne uwa bẹ face mwẹ sẹ te mwẹ ghẹ. Te de ka mu ewu mwẹ jọ. Ọ ye ma ikhọ. I ka mu ẹ, ne a kpẹ nẹ ne a je wu. You take dey deny the word comot for head. You dey do deny, I do am or I no do. Ẹre izọbọ tobọ ẹre, egbesun tobọ ẹre, saiba tobọ ẹre, ikoro tobọ, ẹluwe tobọ ẹre. The meaning of that word be say, I be ikoro pikin, I be ẹluwe pikin, I be saiba pikin. I be egbesun pikin. Na all this juju na, now I want to remove the lie. Yẹra. Iye, idẹnẹ wẹ kpẹkpẹ ghi eke. Ọ wẹ I be igbe pikin, I be nene emwi pikin. My dear sister, eh? Vbene uwẹ ovbi igbe, mẹ a khama uwẹ wẹ ovbi ugboni, ugboni. Mẹ rrọọ, asigidi ne ọ yan asọn, uwẹ ye, ọ mila. Ẹbọ ne imẹ vbe ya rrie ovan, igbaghọn, wẹ na tie igbaghọn. Igbaghọn mu ne ọmwa si ọmwa, I khin. Ne ọ sẹ na ma rre ebo. I mu ne ọmwa si ọmwa. Wa bẹghe skin na, skin na khọ ne ọ mu ne ọmwa. I ghe egbe mwẹ ke ladian uwu ẹzẹ. Ẹ na ye igbaghọn, igbaghọn rrie ovan. Yes. Ẹdẹ mẹ ye igbaghọn, igbaghọn. E, iye ẹbọ wẹ no wonder. Igbaghọn ẹ mu ne ọmwa si ọmwa. Ẹ i khin. Ẹko vbe wẹ ne TikTok ẹ vbe do gbe mwẹ. Ẹ i khin, iyuẹ wẹ irẹn, I de wegbe repeat ẹre. Ẹbọ ne iyuẹ wẹ irẹn a mu enogie na, mu enogie to gbe iyuẹ. A count ẹre o, ovbi ẹrrẹ, wẹ na mianmian. Vbene u count ọghe owẹ, rhie mẹ a count ẹbọ, ẹbọ ne a mu ne uwẹ, iye ne ọ ma. Ọ via, ẹ ya mu ne uwẹ. A i kevbe akpa mẹ do a duẹ vbe asọn. A ya duẹ fo vbe asọn. A mu asọn ko vbe uwẹ. Iye ne ọ ma. Gbe ba ba nuan. Wẹ mu gbe enogie. Ima ni ye enogie, ma vbe mu gbe uwẹ. Ivbi ẹsọ kekere ma ko gu social media, uwẹ do ya khian vbe. Ma guẹ, ma vbe khian osa vbe la owa. Ọ wẹ na ye ike, a na do so sẹ, ne osẹ, osẹ na khian gbe uwẹ yi. Vbene a gbe enogie ye ẹmwẹ ne ọ ma, emwi ne uwẹ tag ne uwẹ, osẹ na khian vbe miẹn ovbi uwẹ uhunmwu, a khian gbe uwẹ yi. Ghe mwẹ. Osẹ ne a khian gbe iran o yi. Vbene a gbe enogie, vbene iye enogie, wẹ iran, vbene iye iran o. Rhunmwuda, wẹ te okpo, abi yu ashawo vbene enogie ta. Viọ ima ya fe arriọghọ bo. Hello. Hallelujah. Iyuẹ te ashawo, iyuẹ gba owa. Iyuẹ gba owa ya. Enogie ma te tọ vbe. Ọkpa ma ya fe ghe social media na, na wi ma sẹ ma ya wẹ saga. Ẹ i yuẹ iye iran o, uhunmwu ne ọ gbọdọ ọmwa ne ọ miẹn iyuẹ ma gha zẹ ni khin. Ọ ma rhọrọ vbe ba ma David guy. Ya ghi ye emwa irọbọ. Ghẹ ne iyuẹ ye, ọ ma gha zẹ ni, a zẹ esan, de ẹvbo ne uwa kere. A zẹ ya ghe picture ne u gie na, a i ye iran o. Erha, erha, erha vbe zẹ ye, ọ vbe mu ọkpọ, ọ vbe rhie ọkpọ mwẹ obọ na mu ẹrhu. Ya ghi yuẹ, ọni ma kha zẹ, na ka mwa mwẹ ọka. Hello. Abi ma bẹ picture iyuẹ. Okay, erha uwẹ ye wẹ na do a ye obọ gbe wẹ social media, ne u sun uwu agbọn. Osẹ ni. Osẹ ni. Osẹ ni, osẹ ni. Mami, I forgive avbe ivbi mẹ ya fẹ ne baba gbe saga. But mami wẹ ne ọ so sẹ. Even the enogie. E don tey, but wẹ ne ọ so sẹ, wẹ ọkpa i kẹ. I forgive you, awa. Osẹ ni. Khama iyuẹ ne ọ kpolo ọghe mwẹ ba ẹre. E face mwẹ ba ẹre. Mama Blue. Wẹ ne iyuẹ kpolo ọghe mwẹ ba ẹre. Osẹ na khian gbe ẹgbe iyuẹ yi. Uwẹ ne ogie to gbe iyuẹ vbe agbọn. Iran o, khama mẹ ne wẹ ne ọ saga mwẹ. Wa ke a saga mwẹ na, wa dress ise. I ma like ẹko ne uwa mu fua ni. No. Wa dress ise. Wa dey okay. Wa rhie age uwa ba saga mwẹ. Ma understand, I tota, I tota. Nothing. Ẹko ne iran bi isẹn, isẹn. Isẹn, vbe nọ die 40 years ọre na. U ke a saga mwẹ ye pant ise. At least, ima wẹ unu belẹ bẹghe, ima belẹ ji. Vbe dey okay. Gia vbe a bẹghe, a vbe a rrie evba o. Ma understand. What? Hello. Hello. 'Cause eriri mẹ tọn, eriri mẹ tọn. Aladukhin. 'Cause e time na, ọkpẹ ni ke khọe. I wa khẹ ne iye na khẹ since then iye. Iye yan uwẹ khẹ since then. 'Cause ovbi ẹre kherhe gbe. Ebẹn iye, ya is a repeat iye, iye khian miẹn video mwẹ. Ọ khian nọ ovbi ọta, dan ne u sosẹ gbe. I ma ye yan ọnrẹn na tie osẹ. Ọ gha na tie osẹ, osẹ hẹ tọ. A wẹ gha sọe. Wa ma egba khọ mẹ sẹ a nẹ, a ghi nọ wẹ ọta, a wẹ gha sọe. Ọ regret nẹ na wẹ, nene ọmwa ni ẹsosẹ gbe ọ ghi gbe mwẹ na. Ọ nẹ regret nẹ, iya, ọ ghi regret na. Ọ regret vbe na wa guala. Ọ wa ọmwa ni risk life irẹn na vbe osẹ. Irẹn te wẹ, ẹ a ba gẹ, ọ gha rre forever, na vba social media. Ọ gha ẹmwata nọ, ọ te rre forever. Ọ gha ẹmwata gele ka nọ wẹ, imẹ gele siẹn, mẹ ọ ka tie ẹbọ. Yes, a relationship wa vbe Enogie na wa te wa last. A friendship gui na, ọsẹ vbe ọsẹ ne ọ wẹ gui na la ọsẹ. Amwẹ mu amwẹ ne a ya understand egbe, but a ghi mu egbe ra a boundary. A ghi ta ẹmwẹ ne ọ wegbe ma egbe, 'cause ẹmwẹ a la unu rre ne ọ ye na ẹkọn khọ. Ọ gha dee ne ẹgia rre ko. Ọ nọ sẹ eva gu mwẹ limit. Ọ na, wa miẹn Very Dark Man, ọ shut up. 'Cause ọnii ọmwa na tie friend. Ọ na zẹ egbe nọkpa zuọ. Ma understand, because ẹmwẹ ma ladian unu, ẹmwẹ ladian unu ovbi efẹ la. Vbene ọ khian ya pick ẹmwẹ ni ya back. Ọ ye problem. A miẹn ọsẹ eva ne ẹmwẹ muan. But de te uwẹ ye ẹmwata ya deba Enogie. Iya, Enogie a consider wẹ na. Wẹ khama wẹ Enogie ghe ọmwa dan nọ. Enogie has a friend, ọmọ ọsẹ. Till tomorrow. Ọmọ ọsẹ ne ọ understand ẹre. Ne iran wẹ ye khọn till tomorrow. Azẹn ma ne ọmwa na gbọn nọ. Vbọ wi, e saga nọ yan. But Enogie na person wey ọmwa na like. Ẹmwẹ ne ọ wẹ saga sẹ too much to like Enogie. A destiny Osanobua ya rre na, nobody nọ te miẹn rọ. Erriọ mẹ vbe ye na, everybody. That way my destiny ọghẹ. Ẹmwẹ ne ọmwa ru sẹ everybody. Ẹmwẹ ne u must miẹn emwa ne ọ ye like wẹ. Osanobua ru emwi ni nẹ. But oghe ne u do ya ta ni. Enogie tobọ rẹn wẹ, yes, uwẹ to oghe ya la irẹn life. Ọ sẹ ọ ma na trust wẹ. Enogie tobọ rẹn wẹ, iran ọvbokhan gele ka kpe wanwan. Ne ọ ya insult mwẹ. Okay, social media. Agbọn ya gbe ẹzọ ne ọ na write. Social media because e fans da do ghẹ gualọ. E viewer, sorry. Do a zẹ egbe ni ma vbe, ma vbe tobọ, ma vbe Enogie tobọ ẹre wẹ. Egbe ni wẹ ghẹ la till tomorrow. U ma zẹ egbe ni ma vbe Enogie tobọ ẹre wẹ. Uwa do so sẹ. Ito, I a tama uwẹ wẹ every day. To God who made me, iye ọmọ wa khin na. Te, ne ẹdẹnẹgẹ ni so sẹ till now. Ya bẹghe ẹre, eh? Ẹbọ ẹbọ ẹtie, I dey pray. 'Cause I viẹ for 3 days, osẹ ne u sẹ. U si osẹ, u so sẹ ni. Ọ na lead the family ni. You are not happy with family wẹ. Ogun ọgbera gbe iye uẹ iran o. Ogun ọgbera gbe iye uẹ. Ogun ọgbera gbe iye uẹ. Osẹ ne uwẹ sẹ ni. The moment ne uwa so sẹ ni, everything turn upside down. A spirit ni a wẹ saga, ọ na wa weak. Na wa, ọ na mọ ne ọ rhie page mẹ do a tu imẹ lẹga isan. Egẹ ni so sẹ ni nẹ. Ke Ke iran ya fẹ ni rhuọnmwẹ ototọ, ke ivbi iran, iran ne ọ vbe tie egbe vbe emwi mwẹ. The same osẹ ni, ẹ iran vbe sẹ. I can never forget. Osẹ ni, ẹ ivbi mwẹ vbe sẹ. But iran ma sẹ ọghe iran vbe live video. Iran na drag mwẹ vbe call. Iran wẹ imẹ ka tie ẹbọ. Ọ nọ sẹ iran eva ni. Iran eva rẹn. Uwu imẹ ne ọ gha gu imẹ wẹ imẹ ka tie ẹbọ. Osanobua vbe sinmwi uwa eva ni. Osanobua sinmwi uwa. Emwi kherhe ghe uwa eva. Ọ ẹghẹ ne ima wa ya khian, wa ya tie mwẹ fake mommy. Ẹdẹ ne a rhie fake ni, ẹdẹ ne a saga uwa eva rẹn. Ẹdẹ ne a saga uwa eva. Wa rẹn ghi mẹ ghi mwẹ family. Wa rẹn ghi mẹ ghi mwẹ rere. You know, emwa ni rre social media ni, wa na nọ viọ uwa lẹ, ẹdẹ ne a saga uwa. Episu uwa gue lẹ. Ẹdẹ ne a saga uwa eva. Ai! Kisu uwa kọ gha wu uwa. Because I a destroy, vbene wa ya destroy family, I a destroy. I a destroy. You think you could, wẹ do so sẹ gbe mẹ, you go scot free. U ya otọ godo gun gbu uwa gbada fu uwa ya fẹ. You think, why did you call me a mommy? Vbe u ma na understand me? Vbene u ma na, u na do a tie mommy just to enjoy me, no gun gbe iye uwẹ. Gbe iye uwa, gbe erha uwa. E saga da suẹn nẹ, wẹ ta nẹ 2026. Next time, wa ju wẹ ne wa ya so sẹ, wa na wa love ọmwa nẹ, wa ya so sẹ gbe, wa gbe wa agbọn. Te ne a saga uwa eva, iye ke pẹ emwi kherhe. Wa eva khare, wa eva, wa eva. To God, te ne a saga. Yeah, wa wẹ saga. Ya ne iran o, wa wẹ saga. Na saga go reach. Ẹ gbe family wẹ. When family ya take nonsense. Ẹ vbe family wa ye, no money dey nonsense. Egbe na saga. Gbe family wa no money dey nonsense ni yi. Because in family me, we nonsense and abima. A red blue no, a red no, a green blue no. Any color of a coat. Uwe na wa. Esagie, uwẹ esagie na wan. Wa, mẹ na tie love. Wọ pa, okada, imẹ na tie love. Ewe bo na do alẹ ni love kherhe kherhe na. Iye family gbinediọn. Wa gha family gbinediọn, wa i la wa social media. Wa i gha guan anyhow. Iye family gbinediọn. No. A family na na gbe, wa gbe guy. Ehe. I get nothing wey family me na khin na boy to lose a personality gbinediọn. Iyo, ẹ vbe rriọ. Oka kpa kan na era mwẹ, oka na na họn. Wẹ na nẹ rri mẹ vbe Ring Road, a ma họn ẹ ọbo. But ẹ fi dọ, ẹmwẹ rhọkpa ne ọ fi dẹ rrọọ. Even if ma wa, my own level. Iye ọmọ nẹ, I ma bi mẹ golden spoon. Wa na na biẹ golden spoon, wa do agita via social media. Wa do soso ẹgbọ mwa. Na la o. E golden spoon na ya khin isan. A ya khin isan. Me I smoke. A ya khin isan. Comot for my head. If really na me kill my pikin papa, if really na ashawo na dey do the waka, na all the juju na I want to remove am comot for head. You no know me before, I no know you. You continue to dey swear for me for social media. Then left and right, dem dey call me. Wetin I do Richard? Wetin bring quarrel between me and Richard? Wetin bring quarrel between me and Richard? No, sha, no. Usun hua. Wetin bring quarrel between me and your daughter? Wetin bring quarrel? Wetin bring quarrel between me and your daughter? No, wẹ na do so sẹgbe mwẹ, ne usun hua gbe ye yan o. Wetin be quarrel? What's your zone, ma? Oh, where am I there? Deghẹ ekie ne ogie ni a gha, ekie ni a gha gualọ. Oh, where am I there? Ne owẹ na sọsẹ gbe mwẹ. Ovbi uwẹ mẹ dia, wa kpolo ẹbọ ne Enogie, mẹ a kpolo ẹbọ ne ovbi uwẹ. Osẹ ne osẹ ni. Ovbi uwẹ mẹ dia. Ovbi uwẹ kpolo ẹbọ. Ke ọ na rhie tie ẹbọ Enogie, wẹ Enogie to gbe vbe agbọn. Wẹ Enogie to gbe uwa vbe uwẹ. Vbe ọ te wẹ khian, saga ma sẹ obọ nẹ. Vbe ọ kpobọ Enogie vbe ọ saga vbe mwẹ. Vbe ọ te wẹ khian, saga iyuẹ mẹ gualọ since then. Wẹ rhie nọmba ne iyuẹ, mu page ne iyuẹ la saga. Ọ sunu uwa agbọn, wẹ Enogie to gbe. Wẹ Enogie to gbe okhuo na. Wa te wa khin, ẹghẹ na saga mwẹ vbe owẹ do sosẹ gbe mwẹ. Ọ, e page mwẹ, ọna ẹwẹ te ọ la dukhun ọmwa vbe, ọ la mẹ, ọ la dukhun ọghe mẹ. Ọ wẹ Bobby, wait. Ọ wẹ mẹ tọkọ, irẹn ta, because e mama ka tie. Iyuẹ gba, ọ travel, ọ sunu uwa iyuẹ. I na wẹ iran o mẹ. O girl na gua for 20 minutes. Hey, thank God they go, osẹ ọkpa nọ vbe rre Nigeria. Ọ wẹ iran o, nọ wẹ but ọ wẹ. E Bobby vbe rre odukhọ na do a rinmwian nuẹn. Na te vbe a consider, because ekhọe ma fo wọ. I ma ye te betrayers, I ye te betrayers gbe. Wa ni pretend. Pretend. Nọ ni san mianmian. Ẹ tu ya ta vbe yọ vbe page mwẹ nọ. Ni ke te ẹmwẹ na si dẹ dọ ma gele ta, ma i la dukhun ne ma ma iyan ta. Ọ rẹn emwi ne ọ ru. E girl na regret nẹ na vbe Enogie. Gbọgbọ na wa ni eso sẹ gbe ni ẹ gha help. Erriọ khian ye. Ẹbe isẹn ne iyuẹ wu iran mu rre, ne iran vbe mu ẹn ladian. Iyuẹ a mu ẹbọ gbe Enogie, mẹ a mu ẹbọ gbe uwẹ, iran wa wẹ gha gele ka sọe. Ọ gha gele mọ ka tie ẹbọ ne Enogie, u na la dukhun, a wẹ a ma. Erriọ khian tie ẹre. Wẹ ne iyuẹ continue. Ẹzẹ vbe rre imẹ mwa, ẹzẹ, ododo mẹ a vbe ya rrie ẹzẹ. Ododo a ya rrie ẹzẹ mwa. Ne I ya gu ino, ne I ya gu ino orhiọn ru. Ọ gha re imẹ gele ka tie ẹbọ. Ya ma suẹn Enogie yọ. I mu ẹbọ gbe Enogie. Ne ọ do sosẹ a mu ẹre, iran mu ẹbọ gbe. Ne ọ do ta ẹvbo imẹ nọ. Iyuẹ ladian do a dọ. Iyuẹ te okpo vbene Enogie ta. Iyuẹ te okpo. Because a ru imẹ ma vbe sẹ. Wẹ vbe a sosẹ gbe imẹ na. Iyuẹ te okpo. A vbe ma sẹ sha. Ẹhẹn. Erha uwẹ vbe a sosẹ gbe imẹ. Hello, I dey pay. I dey pay. Erha uwẹ vbe a sosẹ gbe imẹ na. Wa gualọ eke Enogie ẹghẹ ni. Wa na gualọ eke Enogie. Wa na gualọ eke Enogie. Wa na gualọ eke Enogie. Wa na gualọ eke a. Clock, click, clock, click, clock, click. Elijah na gha dee, ọ gha control. I ya kurhia ghe wẹ. Ọ wẹ ghe Enogie rre evba. Tomato anything, a ye vbe wu uwa na. Ya ghe live video. Enogie wa mu. Ọ gha control. Ah! Na ghe emwi rrọọ na emwi. Ẹghẹ vbe ọ do ta wẹ iran o na pi, ọsuẹn school nẹ. Wẹ I kha vbe uwa. I na wẹ oghe nọ. Emwi gha re ladian social media. A wẹ Enogie mẹ ghe, I gua tie ọmwa vbe uwa o. A wẹ na do tu zẹ, ne emwi sunu. Ọ ghe ọsuẹn school nẹ. Ọsuẹn school. Ya ye vbe te ẹmwata, usakan wẹ iran o. Wẹ ma Enogie ke a wọ si, wẹ ma ghe king of saga nọ. Wa te a khin. Ẹ te expect. Wa te expect. Ọmwa ne ọ ya ma ro yi, uwẹ na na wẹn. U ma gbe police, u ma gbe sẹ police station ye ni. Italo ne u zẹ, wẹ ghe Enogie Italo, mẹ Italo ne u zẹ. Ẹghẹ ne police ya nọ, wa, una gege mute. What's the man police ghe? A bird of the same feather float together, wa eva khin. E ka na miẹn president, a na miẹn vice president. Anything a president ta, vice nọ, ọ conclude. Why are you shouting? Ọ wẹ vice president ọghe Enogie. Wa na i so wẹ Enogie gbe uwẹ. Wa na ghi so wẹ Enogie gbe uwẹ, erriọ wa wan vbe ya. Wa na i so wẹ na Enogie gbe uwẹ. Ẹghẹ ọ na ho wan vbe ẹghẹ ni uwa gha tae. IB. IB, wa ya na gha tie ode. Mama Sonia na gha di press abi, ẹ na gha tie ode. Enọ zẹ ima depress, iyobọ ye ta. Once mẹ na wa miẹn picture mwẹ na nẹ, a rhie picture mwẹ yọ, eh? Ọmwa ne ọ gu mwẹ guan, a rhie picture yọ, my sister, eni wa wẹ. Eni wẹ, because iye ti tota. Ya ghe kene ovbi ọkhan na to ghe, ọ ra da tie ẹbọ ne imẹ. No, ọ zẹ mẹ ne ẹmwẹ mwẹ ladian na. Do imagine ọ gu uwa, ne uwa rẹ te ya ghe saga uwa. Wẹ vbe analyze saga uwa. De imagine mẹ khin. My dear, eh? Forget Edo, Edo lo, eh? 60,000 gha ghe saga, Enogie gua vbe saga na. Yeah. Ta dọ vbe mwẹ wẹ ọghẹ. A new page mwẹ na khin na, na ma rẹn. Ti almost 3 ghe mwẹ na. Ẹ ti zebo, de ti wa zebo. Wa mu ẹvbo ne ọ call, mama dey speak English. Then wa miẹn, iran te ru nia lele. Ivbi ẹ ti fian mwẹ. Ọmwa ne ọ ma wẹ live video almost 2 weeks na khin na, ghe 280. So iye ọmwa ne ẹ ti create a, ma vbe azọ ẹ, ne ẹ ti gather ẹvbo. Yes. Iran wẹ ẹye khuẹ yi kalẹ. Iye ọmwa ne ẹ ti tota, wẹ ọmwa ẹ ti ghe, ọkhọ ni da open a new account. Ọ ma gu mwẹ ka ye dress, ka ya build a. Iya, wẹ vbene mẹ ka ya build my first page na ya rẹn mẹ na Mama Blue. Nobody nọ gha mu blue, ighẹ wẹ imagine school. The content ni a wi, I gua gbẹn. Ah, na ni yo se mwẹ na ya wi content. Ẹ ya mu blue. E blue na, e blue ya suẹn 6 years ago. E green gha nọ, e green. E white wa lo. E na wẹ ne I mu e green. I mu e green, I wa ya wẹ social media. Na na mu e filter, ye filter na wa change e ke blue. Ah! Na this thing go fit o. E green mu yọ na change e ke blue. Ọ na wa fit vbe na wa kpa. Na de blue. So I gha create content na vbe ya ghe mwẹ. You know, ẹghẹ ni mẹ ghi use egbo ya wẹ egbo nọ. I dey blow am. I ya wẹ live video. I wan do something. Emwi, who be this woman wey dey carry egbo? Who be this woman? I wẹ live video. I ma la ghe Enogie na ya rẹn mwẹ, ẹ o. I dey test you. I tama my story. I ma la anybody wey na ya rẹn mwẹ, ẹ o. Vbene I ya suẹn social media mwẹ tama wẹ na. Ugbe mwẹ ka gbe. Dọmwa ni bẹghe, ni love, wẹ a tu, boy, brother na ghẹ, oh, iran eva nọ. E brother na ghẹ, Osas, Osas, ugbe mwẹ nọ gbe. No, sorry, I ma invite wẹ la wo, a mistake nọ. Mommy 3D, I ma invite wẹ, mistake nọ. Ẹ receive ẹ. Through Osa Odion. I wa like ẹ right from day one, ọ si ẹ. And then, yeah, in fact, right from day one, then, yeah, we tota do a mu ẹ. Ni do a let ẹ. A guys no even dress in social media. Osa Odion kind number one. I ma miẹn okpia nọ dress vbene Osa Odion. A dress here ni 6, 7 years ago. No be this guy. Vbene ovbi Ẹdo, you know. Dey by sister kpa, a sister ya tie, oh, I ma obọ eni ẹ, allegedly, allegedly ya tie, ma allegedly, legend, ma eni ẹ. You know, iran eva ni. Ọ ya mwẹ la o, social media. I wa la social media, wẹ emwa ne ẹzọ, vbene a ye guan na. Avbe ọse mwẹ ya fẹ na lẹ, iran wi la social media. Iran na wa lẹ. Even ovbi mẹ ne ọdiọn, igbinna ẹre ma kue. Na wẹ, in life mwẹ, wẹ ẹzọ, ọ wẹ ne ovbi ọkhan na do. Wẹ ọ battle mẹ, battle mẹ social media na 7 years ago. Ivbi mẹ ghẹ te lẹ na, I don't care. Wa mwẹ life uwa. A life wa live na, mo choose ẹnu wa. Why can't you choose? I don't care. Till now, even if I not them, I don't give a F. It's my life. Because right from day one, my idea, my exist. Ọ ghi mọ kpa, because a 6 feet ni mọ kpa yan, ma do mọ. Ọmọ gu mwẹ ga, I see no reason why I control in life. Vbene I live a life mwẹ. Ko wa live wa na gu wa, amen. So my right. Avbe ọse mwẹ ya fẹ ni, avbe ọse mwẹ sọrọ rapist kara, then I do saga eni. Then I do saga eni. I like social media na gba. Ọkpa ne erha hu, ẹ i mọ gberra o. Ẹ i mọ gberra. I ya tuẹ o. Owa mwẹ, owa mwẹ ọ gha ye. Social media ya fẹ na. Lẹ oguẹ ne ovbi ọkhan kẹrẹ na do so sẹ. U ma nẹ iran ni kẹ ni battle, wẹ ye miẹn iran vbe social media. Nobody. I ma rhunmwuda ọmwa, emwa yi mẹ grow. Anywhere, anybody ni wẹ live video, ivbi eso nian. I ma miẹn ọrọre ọkpa ne ọ yi mẹ ne imẹ ya grow. Primary 6 lead, older o, ẹ i khin o. I na control avbe emwa ni rre university vbe social media na. Emwa ni ye school, primary 6 old, abi ẹre wa zọ. Primary 6 is a man na tie class 1. Travel is a part of education. Ọ mu mwẹ khian till tomorrow. E social media na do a ma mwẹ school, emwa na vbe ko learn. Imẹ ghi vbe tie na, emwa na learn nẹ. Iran send emwi gun egbe sẹ, tie, tie, wẹ, a mẹ wa vbe na khin na. Primary 6 sẹ. I ma yọ ọmwa grow vbe social media, e blue mwẹ na ya mwẹ grow. Wa na, wa de, wa do khian ove. Ma khian ọga nẹ yan. Wa do khian ove, iwinna ne uwa ma winna, wa do yo ghe ya collect ẹre. U te wa ya miẹn Enogie, wa ya miẹn iwinna ghẹ. Te a miẹn, te a collect fans ọghẹ, ne u ya khian eto. Ẹ na ghi vbo. Ke to ke iyuẹ ke iye ya ma i de gbe nẹ yan. Uwẹ vbe rre Enogie ya suẹn koko page na. Ya ne social media president. U kherhe gbe, kherhe gbe. U kherhe gbe yan, ọ ne ọ mu ke Enogie. Vbene ima na ye, avbe dede. Kherhe gbe. Because if anything you lose, emọ na wẹ iran ghe ẹdẹ ghe, because why? Because vbene ima na yọ mu da Enogie. Ebo ma rre iran ma emwi ni ru. Ẹ ma rre black ne u ya gbe social media wa wẹ saga. A wa drop o. Ma bẹ self love. A wa drop ẹ nẹ, e ghan na rẹn degbe. Social media nọ. U ma rre black wa do gba la my social media. You are gone. Fo na. Vbene ima na ye, ọ mu ka Enogie. Avbe wa vbe la wa. Ẹ vbene uwẹ ye na, vbe a mimi, vbe a mimi. Egbinna ne u ma ti gbinna na mu iyuẹ rre. Iyuẹ ne ọ rre Nigeria wa ru, a ya kpolo otọ. A ya iyuẹ kpolo otọ. Bẹ picture iyuẹ flow. Wẹ miẹn ọ ghi ye gha flow. Enogie ye vbe saga, ye vbe respect ni ye mwẹ. Ọ ghi vi mwẹ ladian, wẹ miẹn emọ ne ọ zuọzuọ vba. I miẹn picture ọkpa, picture ne ọ na saga yi mwẹ, ne ọ na mu ala, ọ na mu emwẹ ne ukpo, eyẹ ne ukpo gie nẹ, ma miẹn unu isan ghẹ. Wẹ miẹn emọ ne ọ zuọ vba. Imẹ gha, emọ ya mose, emọ ne dede biẹ kẹkẹ yẹ. Emọ ya fẹ ni mwẹ, eh? Imẹ mwẹ kere na ya collect ighe special charge egbe mọ, imẹ ya fẹ. Wa wẹ ne Osa ru mẹ ne ọ ma wi. Ivbi mẹ ye iran wẹ government a ma wẹ te iran collect special charge ighe ọmọ. Wa wẹ ne Osa ru mẹ ne ọ ma wi. Kho ne ọ ye primary 6 o. A na wẹ ne avbe a nọ Osanobua ban, I ye miẹn baro ya gbẹn ne a nọ Osanobua, emwi ne I gualọ. I ye miẹn baro. Wa wẹ ne Osa ru mẹ ne ọ ma ru, ose nọ a dede, 57 avbe gba vbe August na, 57 years. Wa wẹ ne Osa ru mẹ. Iye ọkpa tietie erha ba ẹre. Erha ni ne ọ mu ẹrhu, ne ọ mu ẹrhu vbe na ẹre ọmwa ne ọ khian gbe amwẹ. U rre ẹvbo ebo, ghẹ wu ne erha ya mu picture. Wa zagara tie yo so ghi yu ẹ. Elesẹ ọkpa rre iyu ọvo. Wa fe mu lion nọ ọmwa, iyu wa. Iran gele, iran wa ta mẹ na vbe tie ẹre viẹ Enogie. Iran wu iran na nọ mu lion na, iye iran mwẹ gbe iye iran vbe owa. Iran ta mẹ wẹ te iran ẹre viẹ Enogie. Ẹmwata, e picture iyu wẹ ni khin. Picture iyu wẹ. Ne ọ ye ọmwa ne ọ rre Morocco, evba te ẹvbo ne iran lẹla wa yi. Ẹvbo ne iran lẹla Italy. Ọ ye ọmwa ne ọ lodẹ la. Iyu wẹ zuọ, zuọ ni vbe picture. Ai! Ya ye, wa ode. Isi o. Iyu wẹ ni khin. Ne ọ ma miẹn evbare. Ọ wẹ na ya gadi igho ne Enogie. Ne ọ ya khin Enogie ne ọ ka gba ọghe iyu ẹ nẹ, yo body iyu ẹ. Ọ ye ke 10 million wa wẹ ya rinmwian, Enogie la rre 3 million ni ye ohan vbe gbe. Wẹ 10 million ni nu wọ kẹ. Rre 3 ni ye. Rhie 2 ne erha ne ọ ya sẹ ru ba ru. Enogie la ẹko sa gi iran because ohan vbe gbe ni ẹ. La ọ, wẹ ghi ye. Ọ ya ọmwa ne ọ rre ọguọmwa dia, ne ọ winna vbe ọ ghi gbinna ediọn. La Enogie rre 3 million nẹ, ya rhie nuẹn back. Ye nẹ, In fact, Enogie wẹ bother. Ẹni khuẹ na. Ẹ na wa nu amẹ gbe wẹ vbe bother. Enogie la wa nu forget nu continue business wẹ. Ẹ ma gbẹn ni ki. Wẹ ghi ye. In fact, nene Enogie, e picture ye ni ọ stay ne page wẹ. Wẹ wa mu picture ye, wa look avbe iyeke. Enogie mu ye ọ stay ne page wẹ. You be my son. I ma khọn ẹn kan. Owu iran ni kẹ ni ọ mu imẹ. I can pay na. I can pay. A presenter my va. Yes. Do so sẹ dọvbe. Ọ ma i gbuẹ nẹ yan. Wẹ di ma vbe Enogie ọgbakun. Wẹ di ma vbe Enogie ọgbakun. You can't enter. Wẹ di ma eva nọ. Ma eva khe gbe. Wẹ ukpokpo ma mwẹ. Wẹ don tell ma eva khin. Wẹ di ma vbe Enogie ọkun. I too love that my son. Ọkhọn nọ tie ẹbọ mẹ. Wa nọ rre uwẹ khian ye uhunmwu ta. Ya nọ, ya nọ vbe okhan. Ma vbe ke mẹ ma ke do egbe ima sẹ. Ọvbokhan iran khian saga mwẹ vbe ọ gbalẹ emwi iran na. A wẹ, u erha iran wẹ sẹ. Iran o ghi la wẹ na ya tie ẹbọ ni ivbi mẹ. Ẹ tuẹ wẹ na tie na wẹ ọmwa sẹ, ẹbọ ni khin vbe agbọn. Enogie, my son. You are doing good, very good job. It's a good job. That is my son. And that is it. Enogie, how far na? Ahẹn, a gha vbe la set ni kẹ ya. Enogie, how far na? Ye mu ya gbe. Ah. Hey, I too love my son. Ke, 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 ke. I too love am o. Enogie, how far na? Side ni kẹ ni. Wẹ a fian ni mẹ vbọ, Enogie. Wọ yi. It is possible. I think ọ gha sign ye uvie pishi mwẹ ladian, vivi ẹ vbe ladian Enogie. Vivi ẹ ladian Enogie. It is possible, vivi pishi viẹ ladian ya gu ẹre ga Enogie. Viẹ pishi viẹ iran o ladian Enogie. Ọ ghi ma rrọọ na ya. Ọ ma i kan mwẹ, e pishi ọmwa. Ọ nọ sẹ na wọn na ro eva na. Ya tọ nẹ rere ivie a ladian. Because ọgọ mwẹ ro wa kpo bọjọ. The thing dey vex me. Ini ne TikTok yẹ do gbe mwẹ page, you only way live video na. Ya gbe kpa phone na. Cause ọ mu ọgọ mwẹ ro wa gha kpo bọ. Ọ wa ya fẹ khian la. Enogie, viẹ pishi vi, viẹ mama. Anybody no ito ghe. Wa la mwẹ te experience. Ma miẹn abọn, abọn na nọ rrọọ, na abọn nọ gu mwẹ. Wẹ i suẹn 2026 January, na wẹ ti rre iwa do we saga ya gbele ni nọ bu. Ah. Viẹ pishi viẹ i a o ladian Enogie, my love. Since e pishi ma rrọọ nẹ yan. E pishi wẹ, i wẹ, a ma ya bẹrẹ, iran ma ya bẹrẹ nẹ. Emwi ọ vbe rrọọ, di emwi vbe rrọọ yan o. Ọgho ma vbe, a viẹ ye iya nọ, emwi vbe rrọọ ne iran ye o. So, viẹ pishi ivbi iran o ladian gu ẹre gha re. Ebo de. Iyuẹ, iye a khian tie ẹbọ wẹ ne ọ rhie eni mwẹ yọ. Iran o, rhie eni mwẹ yọ. Vbene iyuẹ tie ẹse, da ọ ya de iyuẹ owa. I wẹ te ọbo a nọ wẹ dan ne owẹ sosẹ gbe. Ọbo a nọ iyuẹ dan ne owẹ sosẹ gbe. With Almighty this egbo ne da mwẹ obọ. Ọ khian nọ iyuẹ, ọmwa ne u sosẹ gbe. Wa gbe iyuẹ lẹ emwi, lẹ emwi wua. Na wẹ rre social media, erha wa mwẹ wẹ. Wa do ya mwẹ grow, wa na do yo ghe ba ẹre. Wa do ya mwẹ grow. Wa ya mwẹ grow, wa lẹ ẹbọ Enogie, wa na sosẹ gbe mwẹ. Rhunmwuda Enogie a saga uwa. Wa na sosẹ gbe mwẹ, wa wẹ te wa mu uwa ẹre na ghi vbo, Enogie my love. Wa ni kẹ wa mu ohan na. Ẹwẹ, wa vbe social, avbe presenter ni nẹ yan ma, ẹ di ma ye. We be brothers and sisters. Who know whether Enogie ma wẹ guan vbe ko? Wa rẹn a? Wa rẹn di ma wẹ ọtọ ghe yan o na? Wa rẹn di winna sọn nọ a? Wa rẹn di ma wẹ okhian Enogie ma mẹ gbe vbe odọ nia? Ma na winna. Who know? Who know? Ẹdẹ a mu khian wa. Gege. Clock. Clock. Click. Clock. Clock. Enogie. Enogie. I love the saga, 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 Enogie. Enogie. Put more fire, viẹ pishi viẹ ẹre ladian Enogie. Ọni ẹwinna uwẹ na, viẹ pishi viẹ ẹre ladian Enogie. Ya gu ẹre gha re vbene I gha ghi ye na. I promise you, Enogie. Iran mu case ni a di Italy, ya do sosẹ nuẹn mwẹ passport. Ya sosẹ nuẹn. 'Cause imẹ viẹ evidence. Ọkpẹ ne imẹ kekẹ iwinna na. Ọkpẹ ne kekẹ saga ne imẹ ko dẹ ye otọ. Ọkpẹ ne kekẹ saga na. Enogie, iran gha mu case wẹ a di Italy. Ọ ra wu unu mwẹ moto. Ya do sosẹ. Iran wu mwẹ ebe mẹ, mwẹ passport. Mwẹ passport. Iran wu mwẹ ebe Enogie mẹ, mwẹ passport of Italy. I ma ti zọ awa mwẹ agun ẹzọ. Enogie. Wẹ confide in me, Italy ye. Wẹ de Germany, imẹ de Italy ni iran o. Nene ka o de Nigeria ni ye. Enogie de Germany ni a de Italy yi, enikaro i de Nigeria yi. That is why wa gbẹn yọ 001. Wa gbẹn yọ 001. King of saga. Enogie na my son. Iya o. He can pay. Enogie, you, I too love her. Wa gbẹn yọ, wa gie a land. Yes, wa rhie king iba. No, 001, king of saga. King. Wa mọ ire mu king iba na, 001, the king of saga. Rhie iba. Rhie the king iba. Mẹ gua bẹnu nu na. Who dey try Enogie for saga? E no dey. Ehen. God bless you. King of saga. Who be see, who be iran o? Aye gbọbọ ne ọba ma wẹ wia. Igbe ne iran o ya nẹ social media president. Vbe Enogie mu daira. Isan gha fe social media wo ni san. Enogie ma de ra wo. Enogie no ye deal with the social media, not here ra. Ọ ye gbẹdi nẹ imi. E social media, a na gha yi Ghana na mẹ yọ unu. E social media president. Who be iran o? Na ma sa guọghọ. That is it, wa rhie ba king, wa rhie king ba. Eni rọ na do mu nọ vbe khan. Iziegbuwa. Okhuo ni wẹ Iziegbuwa sha. Queen Iziegbuwa. Queen, Princess Iziegbuwa. Uziegbe mi. Uzie, na ya fe gha zi egbe Enogie. The lion. Ah, Princess Iziegbuwa. Iziegbuwa gha mu nọ vbe Enogie. Princess Iziegbuwa. Because they cannot be a king, gha be princess. Yeah, I come dey insult Enogie. Enogie na baba for saga na. Gbe mẹ gbe si gbe iran o gbe iye ba e. Viẹ pishi viẹ ladian. Mọta. Viẹ pishi viẹ ladian ba e. Because ẹghẹ ọ na viọ ọghọ vbe ladian iran o gha kpobọ ma ẹghẹ ne ọ ta wẹ, "Hey brother, emwi ne u na ma." Ọmwa ne ọ wẹ emwi ne kha wẹ ọ si egbe dọ vbe. Wa understand? Ẹ wa ma mu odẹ khian, ọ na mianmian agbọn na rria vbe. Ọ ma ghi ye rre agbọn na rria vbe exist. Ma mu odẹ khian. That is it. 001, the king of saga. A king, you know. Ogun ọ gbe iye si iran o. Ọ gbe iye. Unu na wẹ ne iye a gbalẹ Enogie yọ vbe ọbo, u gha sẹ uhunmwu ke iye ke, u ke uwẹ ka na ne na vbe ọbo. Ke uwẹ kere na vbe ọbo, ẹbọ ne iye mu Enogie gie, uhunmwu Enogie ọ khian to gbe iye. Ọ khian zọ vẹ iye gbe. A mwẹ ọka ni iye ma miẹn obọ ya jọ, ọ khian miẹn obọ ya jọ vbe iye na. Iran o, vbe mẹ ne wẹ ne iran saga, gia la saga. Iye na khẹ sizẹ. Ne uhunmwu Enogie oso gbe, ne ọ to gbe iye. Uwẹ fu wa fi iye Enogie ghẹ ẹguae guan. Ladian do kpọlọ ẹbọ ne ovbi ẹmwẹ vbe ne ogun gbe iye iran o. Wẹ te iye Enogie ọ vbiẹ. Do kpọlọ ẹbọ, wa gbe o. Uhunmwu ne ọ gbọdọ, iyokpo. Ya wẹ ne erriọ ne ọ ni san mianmian, eyi ọgba na, iran wẹ okhuo na. Ọ rọ mwẹ mind. 2 years ọ rre na, okhuo na, ovbi ọkhan na sẹ egbe mwẹ. I mianmian. Iye. Ugbẹgbẹ, ọkpala, ọgbọgbẹ, na fake iran o, ne uwa yan wẹ iran rẹn. Ebọbiẹ do imian na vbe ẹdẹrriọ. Ni la o. Ẹwu ọkpa na lọdọ, wẹ na fake. Ne uwa ya kere social media, wa miẹn fake iran o, wa la wo, wa gbe Jesu nu. A wẹ fake account na khin na iran o. Ọrọ ayọn ọkpa iran o, no fake account. Ewu ma kpara do so sẹ, ne ọ sẹ ne ọ vbe gbọ ni hu, ne ọ vbe gbe igie owa. Ughe mwẹ na khuo na, u ladu khẹdẹ rẹ, wa vbe do sẹ egbe mwẹ. Ọ sẹ ne ọ gbe igie owa wẹ. Uwẹ fake iran o nọ. Obọ a vbe di vbe uwẹ nẹ. E fake iran ro ne uwa rhie ladian mẹ. Ne u gbe ẹre vbe agbọn, sẹ gbe uwa vbe agbọn. Rhunmwuda wa like ọmwa, wa take risk ye emwi ne uwa. Rhunmwuda wa like ọmwa, wa rhie risk ye life wẹ. Rhie risk ye wẹ. Life. I love ọmwa ni miẹn oleghan ẹwujọ, awa. Ẹmwẹ na wẹ, ẹmwẹ ọsẹsẹ ni do miẹn oleghan ni miẹn ẹwujọ. I love ẹsẹsẹ ni so sẹ ẹgbọ sẹ mwẹ. The only thing ya mwẹ ma so, it's okay. Because wẹ ne ọ do so sẹ ni. Wẹ ne ọ do, wa ni bun ma wan vbe okpo wa, I khian blame uwa. Wa wan vbe okpo wa, wẹ ẹmwẹ ya rre ukpẹ yi. Ẹzọ a fo, ma miẹn uwa ne u sẹ ni, a wẹ gha sọ. Iyuẹ ma tama wẹ. Iyuẹ ma tama wẹ. A wẹ gha sọ. A wẹ gha sọ. Gualọ ekia ne ekia gbuẹ vbe agbọn, da wa wa wẹ ghi winna, wa gualọ ọghe Enogie khian. Abi ẹ rhukha mẹ Enogie. Rhukha mẹ Enogie, Enogie gbele ya kua nẹ. Uwa vbe, I vbe ghe live video na, you know time. Uwẹ Enogie, make e go saga you. The only thing wey you give Enogie, you give am your whole, your marital, uta, ighe iran o vbe live video. Vbe you know ẹguọn, emwi ya fẹ ni ẹviẹ rre Enogie daji. The Enogie a gue no way worst. The only thing na saga vbe, the marital nene emwi. Oh, ọ ghi ta nẹ the marital. Wa na i suẹn ne usun wu. Ekia wa winna na gualọ ọghe Enogie ne ọ ra kpokpa kọ ne usun wu agbọn. Ne uwẹ iye la ra gbe uwa vbe agbọn. Ne uwa fian wu. Ẹghẹ Enogie na wia wa, a ma miẹn ne ọ mu. Ovbi ẹre kpẹ nẹ. Wa de, u de lion, lion gbe uwa vbe agbọn. Ya ghe ne ọ rre London ghe click dede dan. Very local woman. Ẹ okhuo agbọn ne u da bleach. Ẹ okhuo agbọn. Wa ni yo uwa ni rre London. Ni yo uwa. 80% vbe London ya uwa. 80%. Useless. Ẹ a ma snatch away ya wa khin vbe otọ. Vbene iwinna gbele iran. Vbene iwinna gbele iran. Erriọ iran wẹ snatch a UK ni wan. Wẹ mẹ ma ye school London ma rẹn ya ye ẹghẹ ni. Uwa ni bun owa vbe ama sọn. E Germany wẹ ọ ghi iran, but iran wẹ London, ẹkẹrria. Iwinna ni iran ni sọn ni iran wẹ iran kpe ekia, wẹ iran ya kpọnmwẹ ekia. Onisan ni iran wẹ iran kpe ekia, iran wẹ, onisan iran wẹ iran kpe ekia, onisan ni iran kpe ekia, iran wẹ iran ya kpọnmwẹ London. Ena wẹ sẹ. Erha ka ne na miẹn ne ọ mu igho ye uwa vbe odọ ni bun vbọ. Ah! A rre London ma de okay. Una know say this na the second one. This na the second record wey Enogie say make I play. Iran o. This message is from Iran o to, no, Iran o mama to Enogie. From Iran o mothers to Enogie. Lobọ vbe wa sẹ gie ke. Dey waka. Na the one wey I no do. Ẹre izọbọ tobọ ẹre, egbesun tobọ ẹre, saiba tobọ ẹre, ikoro tobọ, ẹluwẹ tobọ ẹre. The meaning of that word be say, I be ikoro pikin, I be ẹluwẹ pikin, I be saiba pikin. I be egbesun pikin. Na Ovbi ẹvbo rhọkpa, ovbi na ma rẹn vbe Ẹdo khin. Wẹ na gha vbiẹ ẹbọ na fẹ, ma si no reason wẹ na kaka ye mudia, wa ghi ẹbọ ni dọlọ wẹ na, wẹ ghe gbe picture, u rrie, wẹ mu iyeke da iye, iye ne iye, iye, iye o. Na ghi rua wẹ wẹ ikẹ. Wẹ mwẹ na ya fẹ, wẹ na ye na ka. Na ye na bazabaza ne ọ ma rua rua. Ẹbọ na ya fẹ ru wẹ iyeke, a ma na rẹn wẹ, vbe Ẹdo, uyero owa ne kẹ na khara kua. Vbe igue. Imẹ ya rhunmwuda, ma de ẹbọ, ovbi ẹbọ wọ ma vberriọ, ẹ o, I gie ẹbọ. Di imẹ a vbe gie ẹbọ, ma bẹ woman na ghẹ, a princess, a miẹn ọfọ, ọ gha ye white ọna, ẹbọ a khọ mwẹ na ga, ne ọ ma miẹn wẹ ọta ni. Ọ nọ ma rre ebo. Na ni miẹn obọ tie a princess. Ni, in fact, ọni mẹ ya okhuo ni yo ẹbọ almost 30 years, I ya họn a lele. Ẹ họn ẹbọ vbene imẹ bẹ, avbe ẹbọ ni mẹ bẹghe avbe TikTok na, ni ma he pant ni khuẹ. A princess mi a bẹghe ẹbọ a khẹ mẹ na gẹghe avbe wi a, mẹ a ghi yan so wan yan ẹbọ a, okay, ni mẹ kpẹ ẹbọ ye gbe rre. Iye bi mẹ ma mi water nọ. U ma love ẹbọ, u love ẹbọ by force. I ma, I ye te emwa ne iran gu ẹbọ iran khin, mẹ a khian ge, iran esọnọ sọnọ. Ẹbọ, wẹ ghẹ, wẹ ghẹ, wẹ ghẹ ododo. A wẹ khian, wẹ ghẹ ẹbọ wa ghe ododo elo vbene ọ mose smile, e skin. Ẹbọ a họn wẹ. Eni ọhọn ẹbọ, a vbe gbe iwẹn, a vbe gbe iwẹn na. Wẹ ghẹ ọmwa ne ọ suẹn ẹbọ. La, I gua, I ya rhie picture ye emwa ne uwa bẹghe picture ye ne ọ du ni sha mwẹ. Cause mẹ ọni mẹ la ọ, I gualọ Edonisha ghe iran o. I wa gualọ Edonisha. Yes, ma wa rre Italy, ma gba wa lọ. I gualọ Edonisha wẹ mẹ evidence ne ọ gu imẹ kpọlọ gbe. I keep, wẹ I tama uwa since then, I still keep audio uwa ya fẹ, vbene uwa ya guan yọ. I keep ẹre, I ya gha khuẹn ne uwa one by one. I ya gha khuẹn ne uwa one by one. Then no worry, I go reply you. A wa okhuo na vbe mianmian, vbe mianmian. Cause ẹ ma uwa, ma uwa ọkpa. Rre ma uwa ọkpa at all. I can never forget. Ẹ mianmian. So, I then, iwe topic vbe nẹ. Maybe a miẹn wa vbe akhuẹ na be. I'll see you tomorrow. I ya gha deliver message ne you every blessed day. Every blessed day. Ka mẹ iyuẹ nọ tua obọ yọ. Ka mẹ iyuẹ nọ tua obọ yọ wan. Ka mẹ iyuẹ nọ tua obọ yọ ne ọ mu ẹbọ gbe Enogie, ma vbe dee ne ọ vbe do mu gbe. Wa le. Juju na now want to remove the lie comot for my head. If really na me kill my pikin papa, if really na ashawo na dey do the waka. Iyokpo khin. Wẹ ma te wọ gbe ovbuẹ, gbe erha ovbuẹ. Cause deghẹ wọ gbe ovbuẹ, erha ovbuẹ, I ma yi wa do answer saga, common saga ne Enogie tae. Because ọ da na, Enogie rhie nọ wẹ te, wọ gbe ovbuẹ. Because emwa ni bun gha saga, because emwi ne iran gha ho ghe iran gha ta. Iran wẹ imẹ rre owa ọdọ 20 something years igbe owa owa mwẹ, I ma rẹn kie ọvbehe. Ebu kha na. I ma rẹn kie ọvbehe, wẹ na te pasajo, I la. Wẹ na wẹ de te okhuo rrọọ, 10 over 10, a mẹ ne eso ni, a miẹn 10 over 10. Wẹ ọ hu ghẹ ne ọ rrọọ, ọ wẹ ọdọ, iran wẹ ọmwa ma perfect. Mẹ wa perfect ọ ni Sonia, 10 over 10. Do wa tian, itian, no, e pasajo 20 something years, I ma la ọ. I ma la ọ. A saga emwi a wẹ I rre owa ọdọ, I ma zẹ yọ, because de uwẹ ma gele gbe ovbi uwẹ. Wa rre do a reply vbe ne sa, emwi ne Enogie ya saga wẹ vbe common saga. Emwi ne ovbi uwẹ te wu unu te expect Enogie ne guan. Okhuo na wẹ ku mwẹ rere. Vbe owẹ ya du ni sha Enogie. Vbe ọ ya du ni sha Enogie. Owẹ ma khama wẹ. Ọ ma tama advice ẹre. U ma khama ẹvbo mwẹ. Social media, vbe egbe i worry. Ne ọ la owa. Iran ya fẹ ne ọ suẹn the business, iran ya fẹ ne ọ suẹn the saga. Ya ghẹ, I ma rẹn ne iran. Ọnii na la owa. E jẹ iran tie, e jẹ. O, wẹ jẹ mwẹ weapon, e jẹ mwẹ weapon. Click. Click. Click na la owa. Wa khama wẹ click mwẹ weapon. Ọmọ, ọ si gbe ẹsẹ ne I dekun girl na. Ne iran gha rinmwian ne ọ rre wẹ, I do vba vbe Enogie, the king saga. Mẹ ne te a khin na wẹ, Enogie ve secret ne woman na da ya. The way Enogie ya guan. Mẹ ne, o, ne ye mwẹ Enogie ve secret ne girl. Because everywhere they see on la, a rinmwian, e wa zẹti. Ne te Enogie wa viọ secret ne daji. Emwi gha tama ni khin. Vbene iran ọ ya ye obọ gbe wẹ. Mẹ ma ghe rriọ sẹ ẹghẹ mwẹ orhiọn. Even Esoge Prince, I was there. Vbe Enogie ta wẹ, wa gie matter na fo vberriọ, it's okay, egbe wẹ yẹn nẹ. I was there. Iran ro na guan egbe ladian. Na miẹn ọtẹn gbe Enogie. Ọ wọn ne Enogie nẹ, okay, Prince, I was there. Na gbe wa ghe iran ro na wẹ, wọ wẹ secret ne Prince, ne Enogie viọ ne iran ro na. Ina, mẹ i gha viẹ ne Enogie na wa fo. Enogie ma mwẹ wan ikhuo ne iran mu Enogie. Mẹ ma ghẹ Enogie tie, Enogie ni dẹ zọra ne ọ rre werriẹ, ne ọ fo. Emwa ni gha ye iran, i kie, iran ma ghe te iran kpe ekpẹ ye emwi dan. Ala nẹ iran, da nọ ghi deba wẹ saga. Error, nothing, a ghi deba wẹ analyze iyuẹ. Na so e be. Emwa ni suẹn di saga ya fẹ ya ẹwẹ. Iran wẹ aghọghọ ne ọ ma va ẹvbo viọ idun. Iran ro na va ẹvbo viọ idun. Ebo na ladian. Ọ wẹ PO ghi rẹn suẹn winna. Dey cover Enogie ma cover nuẹn vbe top vbe social media na. Ọ sẹ na wẹ te Enogie ru wẹ. Because Enogie gha reserve a friend. Ọ wẹ ne friend ni te mudia. Ọ remember the past. Ọ remember vbene wa eva ya mu page khian ẹ. Iran na khama go do am. Go do am, wẹ na Enogie, ọmwa na ti gbe iya wa ẹre. Ne ebode. Ọmwa na ti gbe godfather ghẹ, ebode. You know the thing. Enogie emwa rhọkpa, ọ gha respect, wo take respect ni. Emwa rhọkpa, ọmwa nọ, wẹ kpe ghe, ọmwa ne ọ khu iye ye ghan ẹdẹrẹ Enogie, also a mind to devil. Ukpo ne social media khu iye ye ghan. Ẹdẹrẹ Enogie so eso ẹ to devil. Cause iye ẹ ya gu ọmwa ku. Ọmwa ne Enogie love, ọ ma expect ẹre ọ khu iye. Ẹdẹrẹ devil, Enogie so eso ẹ to devil. No mercy for anybody mother. Ya nẹ emwi ne ọ wẹ social media ẹvbo khu iye. Unu avbe Enogie mwẹ na wẹ ovbi social media nọ diọn, ọ wẹ nọkpa vbe saga izẹ yọn. Ya ne ivie, ivie vbe Enogie iran ghi wẹ social media. Vbene ẹkhu iyaro wẹ, iran ni kẹdẹ social media. Iran ni kẹdẹ so. Vbene a ye padlock ikhuiẹ khuẹ. Iran la evba na. Ọ wẹ ne ovbi a mimi. Ne iyuẹ ma miẹn epan ni ye vbe owa ne ọ ka vbe na ebe vbe arriẹ. Wa do mu kan Enogie. Iran ma tama wẹ police. A dobọ deport Enogie, Enogie a ya saga iyuẹ. Ye mu wẹ. Enogie, ọ ye rre 6 feet, ọ ye saga iyuẹ. He can never forget you. Even saga ma vbe yẹn, iran forget ọ wẹ. E police, ọmwa ne ye police mu ọmwa ne enemy. Ma vbe Enogie khọn, evba nọ sẹ. Ọmwa ne ye police mu ọmwa nọ, enemy. Iya, enemy for life. Ọ wẹ khin Enogie. Ọ saga iyuẹ, sagbọn na rria vbe. A gbe Enogie, a na gba unu, ọ yo ni sagbọn khian saga wẹ. Ya nọ. Ma na te Enogie. Ọ love, ọ love, ọ. Ebo ẹni nice, eh? Wa ghe saga nọ o, e saga nọ, ọ ma mean nẹ. E saga nọ, e saga comedy ọ na, comedy saga. In fact, e saga na vbe emwa na, a ma te take ẹ serious. Avbe owa na ni gbẹn na vbe commenter, wa ye yọ. Carry phone comot for speaker. Wa do yi ima ne presenter khian zẹ khian so. Wa lead ima ye emwi dan na. Ọ nọ sẹ ima na rhie chance ne anybody iran na lẹ. Cause ima need ẹki mama, ima need call. Come talk am. Ẹ ya lẹ. Ma, ebe na vbe Enogie na, ẹ na, evba ne iran miẹn eke na la, because ima rhie chance ne iran. Ẹ na wi mẹ ma. Because yet, I do gbe 6 hours wa na. Mẹ wẹ gbe do atọ vbe. No. Iran vbe te vbe mama mwẹ ghẹ. Igbe a wa si nẹ, ẹghẹ nọ, I vbe ke vbe ya gua wa mwẹ ivbi mwẹ. Ke, iran vbe le evbare na bẹghe. Salutary lọrọ. Iran le evbare. I mọmọ. See, it's proper. I mọmọ mẹ 1 year. I mọmọ mẹ 10 years. I mọmọ mẹ 11 years. I mọmọ mẹ 12 years. I mọmọ mẹ 14 years. I mọmọ mẹ 15 years. I mọmọ mẹ 16 years. My last born na 17. I yet ya relax. I no get time. Ẹghẹ ne ima miẹn agbegbo mwẹ. A vbe rre social media, egbe do a rre WhatsApp group. Ya ghe wa ya fẹ ẹzọ na WhatsApp group ọse na ya na. Dẹse, dẹse. Vbe Enogie kpe audio. Dẹsẹ dẹsẹ ya khin na, ẹ iran ma miẹn ọghomwẹ. Wa miẹn ivbi mwẹ ya fẹ ne ọ saga nọ. Ma vbe iran rre na, I don't get time. The only time iran ya tie mwẹ, iran wa da fi iran gui. Iran, mama, I wa vbe rhie advice nian, iran na wa vbe rhovbiẹ, wa rhovbiẹ iran. Gbẹsẹ gua, I vbe gua dafẹn so guan. Ọ na da iran vbe ye mwẹ problem. Ọ ma vbe nọ ya solve ẹre. Ọ wa vbe nọ, I wa vbe give ẹre. Ghe nọ a wẹ, ghe nọ a wẹ. Most of them, iran vbe ye iran ya fẹ settle. Ẹmwẹ ne ogie na ye ya fẹ kpa. Udo ghẹ, uwẹ ni Ẹdo gbe yọ wẹ. Wa gada vbe wa vbe ne ogie wa khu lọghe mẹ. Uwẹ ni Ẹdo gbe, wa vbe uwẹ. Te ma zẹ, ẹdẹ gbo mẹ. Uwẹ ni Ẹdo gbe. Wa ya fẹ bẹghe emwa na na. Emwi kherhe, e ya fẹ na la ọ, iran ya fẹ ne ọ hate iran na la ọ. Wẹ a nẹ ne ogie, ne ogie vbe surprise, ẹ vbe ghe ne ọ sunu iran mama. Vbene iran ya fẹ ya la wẹ, avbe ọse ni ghi iran na la wẹ. Ọ wa ro wẹ ni egbe, except wa la social media rre. Wa la yi, wa ma na la yi. Enu gia ye uwa ban. Iwu wa gbọn 001, AKA King Saga. King, yọnyẹn sa, wa rrie King ba ẹre. Ah. Ọ ya wẹ ban. You go explain tire, no evidence. I bẹghe talọ la wẹ gbe. U zẹ explain, explain evidence rọ na mu ne emwa. You go explain tire, no evidence.